สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมนะมาต่อนะเรามาเยือนกันอยู่บนตรงนี้ได้ยังไงกันไม่ใช่เว้ยมาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะผมมานะกับ Watch Dogs Legion นะผมตอนที่3แล้วเย่ฮ่าฮ่าฮ่าเราจะมาขุดล่าไส้กองกำลังทหารบ้านหน้านี้กันจะมาด่างเราจะมาเอาอิสรภาพคืน Let's go ลุย Let's go ลุยเจ้าอิสรภาพคืนไหมเจ้าอิสรภาพคืนเอาไอ้เหี้ยไปไหนวะเต็มเลยวะก่อนอื่นนะผมอัปเดตก่อนว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับแน่นอนว่าก็ไปเดินเล่นมานิดหน่อยแล้วก็ได้ไปเกณฑ์คนมาเพิ่มนะสั่งประมาณ3-4 คนนะก็จะมีโดนนะผมมาโดนสเปิร์แล้วก็มีฮิตแมนนะมีแพทย์สนามนะแล้วก็นี่เหมือนเขาเรียกว่าแล้วก็ผมก็เก็บรีคูดแล้วก็ไปรีคูดคนนู้นคนนี้ไว้อีกเต็มแต่ยังไม่ได้อะไรเลยก็ช่างมันก่อนตอนนี้ผมจะทำเควสอันนี้ใช่ไหมซึ่งผมจะต้องไปทางไหนเอ่ยโดดลงไปเลยไหมโดดลงไปเลยก็ได้อุ้ยลงไปมาเย้อุ้ยอะไรนะอ๋อไปหน้าอะไรไปชักช้าจริงๆไอ้เหี้ยคนหนีกันเจอมันเลยนี่มีคือประเด็นเนี่ยผมอยากได้สปายเพิ่มซึ่งผมรู้แล้วว่าจะไปหาสปายได้ที่ไหนแต่ตอนเนี้ยผมยังหาใครนี่ครับเรือ Well, this is exciting. The console on this barge is a control hub for prototype counter-terrorism drones. You can use one to destroy electronic security measures on the wheel. เขามีอ๋อวิ่งเป็นนู่นเลยมึงเอาสิ้นเกินไปสิ้นเกินทันย่ามอยู่ในตรงนี้เนี่ยฮะนี่ของใครเดี๋ยวช่างมันเราบินขึ้นไปได้ไหมอยากมีโดนก่อนนะไงเฮ้ยขอแค่โดนหน่อยมานี่ yes มาครับมาลงมาเล็งดีเล็งถอยยิงยิงเข้าไปยิงครับยิงเข้าไปเป็นไงนะนั่นแหละครับเรียบร้อยเสร็จแล้วมาเย่เอาทำลายป้อมปืนเสร็จแล้วเราไงต่อเราก็กระโดดไปเลยว่ายน้ำเลยเย่ let's go ครับไปแมน let's go เลยไปขวางทางนี้วางไปเร็วไหนก็ไปเฮียคนขับไม่ตกใจเลยคนขับไม่ตกใจเลยคนขับไม่ตกใจเลยเย้ไปครับมาปีนขึ้นมายิงก่อนยิงโอเคเรียบร้อยเป็นเด็กเสียงมาอินเทอร์แอคเลยครับดูสิว่าทำอะไรอุ้ยโดนนี่เลยเหรอ These are the only prototype CT drones I've seen, so have fun with these while they last. And I can't imagine Albion will just let you fuck about with their most expensive toys, so be ready for some kind of response.
them sparks fly. That's as good as Guy Fawkes nowadays. Destroy the remaining electronic security stations, and you'll be able to scrap this propaganda. See you again soon now. All right. ฮ่าฉันตายหาไปสี่ฮ่าเลยยิงนี่ตายหาเลยตายหาไปสี่ฮ่าlet's go ไปดีกว่าไม่สนนะNeed to complete a data transfer. Upload a more positive message for the people. จะพังแล้วอะไรอะComing, dispatch. Drones are en route to suspect. มันใช่ไหมเฮ้ยไม่ยอมแน่นอนผมไม่ยอมแน่นอนเฮ้ยต้องมานั่งทำใหม่Well, this is exciting. The console on this barge is a control hub for prototype counter-terrorism drones. You can use one to destroy electronic security measures on the wheel. ได้เนี่ยแค่เอาเพื่อนนะโดนธรรมดาเนี่ยไม่มีหรอ
มีเลยนี่ไงเชสโตนมาครับอีกรอบนึงยิงเอายิงสิยิงเข้าไปมันจะพังเนี่ยยิงโคตรจะแรงเลยเนาะยิงก็ช้าก็ช้าช้าค่อยใจเย็นไปรอแล้วตัวใครตัวมันเลยจ้ะเสร็จแล้วไปเร็วให้ช้าไม่ได้ใจเลยเนี่ยชนกันเรืออะไรเข้าอะไรเรื่องของแม่งไม่ใช่เรื่องของกูเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรามาเอาไม่ติดแล้วทำไมเมื่อกี้เรามัวแต่ยืนจดจ่อเป็นเป้านี้เขายิงเล่นเขาไม่ต้องViolence against Albion drones is a criminal เมื่อ offence. กี้เราเป็นเป้านิ่งเกิน These are the only prototype CT drones I've seen, so have fun with these while they last. And I can't imagine Albion will just let you fuck about with their most expensive toys, so be ready for some kind of response. Put on quite a show. Look at them sparks flying. That's as good as Guy Fawkes like that. Destroy the remaining electronic security stations, and you'll be able to scrap his propaganda. You just need to complete a data transfer. Upload a more positive message for the people. Drones deployed to arrest the suspect. ค่อยๆใจเย็นๆกิโลเมตรนึงครับใกล้แล้วนะมาซ้ายดีกว่านี่ไป
ดพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งก่อนดำเนินในเรื่องครับก็ไม่เร็วเนาะจงลุกขึ้นแล้วจงลุกขึ้นจงยืนหยัดนะครับเป็นไงให้ดูไว้เปอร์เซ็นต์มันแบบเนี้ยโอเคนะเบิร์นเรียบร้อยครับมาเสร็จสิ้นเรียบร้อย Now that's a ดู beautiful ดิสวย sight. เป็นสวย I งาม think I'm บ้า getting เลย teary-eyed over here, seeing the wheel the way it should ได้ be. เห็นมันกลับมาหมุน I อีกครั้ won't ง be ห the นึ่ง only one either. ฉันกูไม่ใช่แค่ That คนเดียว wheel แน่ is น a อน part of London, อ๋อ one of our สุด most ท้ายที่สุด iconic ของลอนดอน landmarks. เป็น iconic We couldn't let แลนด์มาร์ค Albion สำคัญ ruin เรา it จะ with ปล่อย their ให้ propaganda for the เอา world เบีย to นข้าม see. ไปไม่ได้ You just said a ใช่ mouthful, คุณพูดได้ and I ดี doubt นะ the borough ใช่ would ฉั have นอยาก woke จะ up without ลุก you ขึ้น giving สู้ us the kick up the arse we เอา needed. ล่ะแล้วว่าเตะตู Thanks, ดอ๋อ Dedzek. บอกเราไม่ได้เสนอนะเอ็กเซไปเลยเป็นไง This is going to ignite the people's hopes in Lambeth, team. Albion's going to find it impossible to keep this borough under control. That's a feather in our cap. เย่เป็นไงนี่สีเขียวใครวะเดี๋ยวขอไปดีๆนะเว้ยอุ้ยอนาชิมาเยสอุ้ยรีคูดไว้เลยอ่ะรีคูดไว้ก่อนนะมาผู้ปลุกปั่นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเหรอครับงี้นักเคลื่อนไหวอ่ะ Excuse me, but you seem like the kind of person who really cares and wants to make a difference. จะต้องการเปลี่ยนแปลงนะใช่คุณเดซเซตใช่ไหม Maybe you can help me. We'll do our best to help out. เราจะช่วยได้ What's your problem? My mate's disappeared. เพื่อนของ I've ผม tried หายตัวไป texting, ผมพยายาม calling, ติดต่อ no ข้อ response. ความ It's หา been a ไม่ week ตอบ now. เป็นอาทิตย์ That's แล้ว terrible. แย่จัง I'll be เล the ย first to admit my mate was not at all popular. I'm sure there's a queue of people who'd love to get some payback. Don't worry, we'll track them down. เดี๋ยวเราจะตามให้นั่นแหละครับเย่จริงๆมันมีผมขอไปดูสปายก่อนนะขอดูสปายก่อน People have been disappearing all around us. How can we find this one person? มันมีสปาย I really hope nothing bad ไม่ happened. รู้ว่า Well, we could knock on every door in the city and see if they've got any abducted people on the premises, but it'd probably be smarter just to snoop around their last known location. Yeah, รู้สึกว่าสปายคน definitely. เดียวไม่น่าพอ Send me the location, please. ตาแบบผมจบเลยผมเผื่อพลาดทีเนี่ยเพราะเขารีคูดได้ไม่จำกัดอยู่แล้วไม่รู้ทีมได้กี่คนนะจาก7 ล้านคนนะครับตรงนี้อาจจะล้านBCที่เราสามารถรีคูดได้ครับชวนมานะจะเกณฑ์ใครมาก็ได้นี่คือข้อนี่คือเสน่ห์ของภาคนี้ครับที่ผมรู้สึกว่าแม่งอิสระดีว่ะปันสารนี่ทำผมประทับใจมากมาครับนี่ครับคารามอนมีคนอยู่ไม่เอ่ยเขาบอกจะมีรถสปายอยู่นะครับนี่ yes him yes มาสิคุยดีกว่าคุยก่อนเลยรีคูดสปายครับมา I think with someone like you, we could really make a difference. Do you want to be on the right side of history? You're them dead sick, yeah? How do I know you're not in bed with the new Earthas? What? It's a secret cult. มีลัทธิลับ Forcibly kidnapping people to live in underground bunkers, them called New Earth. Everywhere you go, they're underfoot, and they kill anyone who gets in their way. Here, I found someone. It wasn't easy believing. I almost got caught. But here's the list. You handle them, and maybe that can build some trust. I'll give it a go. Okay. เอาว่ะรีคูดนะเฮ้ยสปายไม่เราต้องเอาสปายก่อนนี่ครับเรารีคูดก่อนนะรีคูดสปายถูกป่ะเดี๋ยวว่าสปายอะไรชี้นี่วิวมิชชั่นนี่ผมเอานี่ก่อนสปายครับมาดูสิ That was... What the hell was that? You got any idea, Bags? Oh no, he's off his fucking lid for sure. Allegedly, his shadowy cabal is headquartered at a nearby Albion field office. Might be worth investigating regardless. Alright, sounds like it's worth taking a peek. นักข่าวภาคสนามเฮ้ยทำลายเอาเบี้ยนไว้อยู่ตรงไหนจ
อยู่ตรงไหนขอไปทำลายก่อนตรงนี้เหรอนี่เหรอไหนใกล้สุดโอ้ยไม่ใช่นะขอยืมรถคันหนึ่งนะทำอีกนั่นแหละคือขวางทางนั่นแหละผมจะไปทำภารกิจเว้ยคนจะไปทำภารกิจจะไปกู้โลกใจไหมกู้โลกไม่ใช่อยู่เฉยเรียดนี่ไงไม่ชนไม่บอกจะไม่ชนใครครับจะขับความเร็วโดยไม่ชนใครนั่นแหละแต่จะชนต้นไม้แล้วเทคพอยต์ผมก็อัพมาบางส่วนนิดหน่อยแล้วฟาร์มเทคพอยต์นิดนึงเทคพอยต์บางส่วนมันต้องใช้อะไรใช้โดรนขึ้นไปเขียนโดรนขอรู้เรื่องซะหน่อยของเต็มต้นสักนิดนึงก็ไม่เร็วเนาะตอนนี้เราจะเอาหนึ่งไหมเอาเทคพอยต์ไหนก็ได้ในตรงนี้ไม่ต้องผ่านไปอีกเอายังไงอะก็ไม่เอายังไงโยนขึ้นไปได้ไหมไม่ใช่ทำไมมันชอบโยนไม่ใช่โยนขึ้นไปโยนขึ้นไปนั่นแหละอยู่ไหนวะพอยอยู่ข้างล่างนี้เนี่ยเทคพอยต์ขอเก็บเทคพอยต์หน่อยละไหนๆก็ไหนๆละเฮ้ยกูเกือบไรที่อะไรเนี่ยปีป่ะตีกันมาแล้วติดอะไรอ่ะเอ้ยติดอะไรอ่ะเอ้านี่มันติดอะไรอ่ะอย่างนี้ก็ได้หรออย่างนี้ก็ได้เหรอติดแล้วกูเดินไปแล้วมันก็เดินไปเองอะไรวะอะไรเนี่ยใครดีกูมันก็อย่างนี้โค้ชอย่างน้อย3สกิลบอกผมจะค่อยดีกูแล้วก็2ผมไม่สนว่าหา3ดีกว่าขึ้นเองได้ไหมขึ้นเองได้ไหมขึ้นเองได้เนี่ยแล้วก็ต้องใช้อยู่ดีอ่ะต้องใช้สไปเดอร์บอทอยู่ดีอ่ะโอเครอก่อนได้สกิลมาอัพเลยขออภัยนะไปชมก่อนเลยที่อุตส่าห์ว่าจะมาลุยในเรื่องกลายเป็นว่ามาทำต้องทำนอกรอบจะมาทำดอกนี้ไม่ได้นะก็จะมาทำนี้ไม่ได้มาค่อยกระดึ๊บมารอเสร็จแล้วเราจะไป2 3มาไปนี่มันติดอะไรเนี่ยมันติดอะไรติดอะไรอ่ะเราต้องไปทางไหนมืดก็มืดโชว์คอนโทรลเมื่อไหร่มันจะไฟช็อตมาไปดูดีๆว่าทางมองก็ไม่ค่อยเห็นนี่ไงแม่งเลยนะเรียบร้อยกว่าจะได้เทคพอยต์10 อันนี่มันยากนะให้ตายคันเดินเรายังอยู่นะผมจะดูสปายเพิ่มคนหนึ่งทำเป็นกันเหนียวก่อนเพราะว่าสปายผมจำเป็นส่วนนะมันก็สเตลได้แน่นอนมึงมาอย่างนี้อะไรอ่ะคืออะไรการขับแบบเนี้ยขับรถทุกทีมาใหม่แปลงขับอย่างนี้นี่ขับ
เนี่ยดังแม่ What have you found, Bagley? Some Albion guards posted here are selling pallets of high-tech weaponry to Clan Kelly at a healthy markup. I mean, sure, it's corrupt, but it hardly rises to the level of evil scheme. Time to take the rubbish out. ชิวจังเลยชิวตายหาแล้วเฮียกูตายหาแล้วโอ้อะไรวะตายหาแล้วอะไรเนาะไงเพิ่งตะลึงไหมต้องแฮกไหม There are the weapons. ใครรู้นะว่าได้มาสเปนมันเอ๊ะโค้ชมาครับนี่ไงเขาเรียกว่า how to อย่างไร how to อย่างไร how to อย่างไรนี่ดัวเตะอัดหน้า Don't mess with DedSec, my friend. มาปืนอ่ะถือปืนไหมล่ะเราต้องใช้ครับเราต้องใช้ครับมา yeah เนี่ยกูจะปิดยังไงอ่ะปิดยังไงดีวะต้องหาทางปิดก่อนนี่ไงได้มุมแล้วมานี่เตะยิงไม่ดี disable มายิง Excellent. You've dismantled the non-existent conspiracy. Shall we let our friend know what we found? US. Okay. Yes. สุดยอดมาครับ Right, so we took out all the bad guys, but there was no conspiracy. Just parasites taking advantage of people. No, the bunkers are real. I have the schematics and everything. They must have. I see. They got rid of the evidence as soon as they saw you. It's a setback to be sure, but it does mean I can trust you. Hey, you know what? You're exactly the kind of person DedSec is looking for. You should join us. It's fun. Just what I was hoping to hear. I mean. บายนะจ๊ะไปแล้วจ้ะเจอกันจ้ะเฮ้ยมันจะขับเนี่ยวิ่งอะไรมาตัดหน้าเนี่ยโอ้ตาย Negative. No sign of suspect. Over. ตายฮะหลบซ่อนก่อนมาเป็นไง I'm terminating the search. เราได้ทีมแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอเย้เสร็จแล้วเป็นไงนี่คืออะไรอ่ะดูมคืออะไรไม่รู้ว่าเราได้สปายสำรองมาคนหนึ่งก็โอเคแล้วแมปนี่คืออะไรวะนี่ทำอะไรนาชีเราเจอดีกูแล้วไม่ต้องอ่ะมาไฟล์มาเราทำเควสเถอะทำเควสให้เราดีกว่าTemple มาทำเควสเราดีกว่าไปครับไป let's go yeah มาดูเรื่องหน่อยมาครับจะมาแอคอะไรนั่นแหละตาด้วยหยุดตายกูเจ็บเองโทษรถไฟฟ้าได้มามันเป็น AI อ่ะ
กินนะเราไปที่ของเรากันครับมาลงข้างล่างใช่ไหมใช่ครับคำตอบคือใช่ครับมา God, there's nothing left here. It feels wrong standing in the place where so many people died. Aren't they supposed to be rebuilding? Nothing's been done. Said Albion sniffing around like dogs for a bone. Something's dodgy. Good point. Bagley, what exactly am I looking for? Any kind of device or component that could still be emitting the signal. It seems to be coming from within the rubble. What was that? มาเราต้องทำการฆ่าพวกเขาด้วยการใช้วิธีแบบ nature เราไม่รู้ตายห่าไอ้เหี้ยเวรกรรมเรื่องของเขาครับเราก็ลงมาแล้วเราก็ขี่มันต่อไปนี่เราก็ขึ้นอีกอ่ะขึ้นให้สูงเหมือนขึ้นให้สูงที่สุดนะขึ้นให้สูงเสร็จแล้วเราก็ไปช้าก็ไปใจเย็นเราตามหน่อยตายหายหนึ่งโอ้อะไรเนี่ยโอ้นี่กูเล่นอะไรนะนี่กูเล่นไวสต็อกเลยอะไรเนี่ยดูดิขี้แบบดื้อๆนี้เลยที่การขี้ดื้อๆนี้ไม่จะแม่งผ่านนี่กูดูเลยนี่คือสุดเลยนะต้องไม่ผ่านดิเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าระเบิดมันมาจากไหนก็ยังหาคำตอบไม่ได้โดยที่เขาไม่รู้ว่ามันจะเปิดมันแค่แหงนหัวขึ้นมาดูข้างบนมันก็รู้แล้วป่ะมันแค่เลยหัวขึ้นมาอ้าวโอ้ยตายไม่สนุกเลยเอาใหม่ไม่เอาแล้ววิธีนี้ไม่เอาแล้วพอเลิกเอากุญแจก่อนเอากุญแจมาครับดาวน์โหลดกุญแจอะไรมึงเอาไปเข้า yes ทีนี้กูก็มีก็ปลาโดนไปงูWho opened that? What's going on? นี่ตายห่าเฮ้ยอะไรอะไปดูดิอะไรอะเขาทำอะไรเขาไปดูดิดูแล้วอย่าบอกดูเสร็จแล้วเขาก็ตายห่าอีกไอ้เหี้ยเป็นกรรมชีวิตของฉันเวรกรรมชีวิตที่พวกมึงมาตายโง่ๆอย่างนี้นี่กูขอขีดหน้าหน่อยไงแบะหน้าเธอหน่อยนี่ดูเหยียบหัวแม่งเอาโอ้ยเซ็งเลยอะไรวะเข้าไปเองอะเป็นไงเห็นคนเดินเข้ามาไหมเนี่ยหรือมึงยังรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรเดินผ่านวะที่ไหนจะที่มึงอะมานี่ดูรัวๆเย้เป็นไงฮ่าเยโดเรียว5 บาทครับถือปืนไว้ก่อนเผื่อต้องใช้ครับมาจะไปเอาเทคพอยต์ก่อนไหม
เอาซี่เทคพอยต์อ่ะไม่เอาได้ไงอ่ะมาเอาเทคพอยต์ก่อนครับมาต้องไม่เอาตรงไหนอ่ะต้องเอาตรงนี้วะเอานี่ไงมาช่วยเอาเทคพอยต์ให้หน่อยไปหนูเอาเทคพอยต์ครับอันนี้ดิมาแล้วก็รีไซเคิลเรียกกลับมาแบบนี้เลยต้องเช็คก่อนว่ามีใครอยู่ข้างล่างไหมครับซึ่งไม่มีนะตรงมองแต่ตรงนี้ไม่มีละอาร์มไปก่อนอะไรอะชิ้นส่วนขาอ๋อสไปเดอร์บอร์ดส่วนหายเป็นส่วนขานะครับเอาวะไงต่อWhat the fuck? This is it. The signal is coming from this spider-bot fragment. No indication yet who it belongs to. I'm impressed it's transmitting anything at all in this condition. Where's the rest of it? Difficult to say, but with an AR reconstruction, we may be able to see what happened to it and if it relates to the attack. Access data relays in the vicinity, and I can compile enough data to build the AR reconstruction. ในการสร้างภาพของ AR ได้ครับมาเราต้องไปหาข้อมูลให้แบนดี้เพิ่มเหมือนแบนดี้ไม่สามารถสร้างได้ก็ไปเลย let's go อย่างไวนะครับมาPerfect. 2 more data relays to go. Data relay อีก2ครับมาอีก2ที่นี่อะไรอ่ะนี่รวบบิดนี่บิดชิมจุ่มนมแม่นี่บิดชิมจุ่มนมโอเคเรายังไม่หมดเราอย่าเพิ่งไว้ใจใครอย่าไว้ใจใครอย่าไว้ใจทางครับจำไว้มันเข้าทางไหนได้บ้างเนี่ยโอ้ยิงกระจกให้แตกไม่ได้แอบมุนหยิดชนมุนหยิดจริงๆมาเอาข้อมูล Data มาครับมาชีเต็ด One more data relay and I'll have it. มีอีก1 relay ครับต้องลงข้างล่างครับมาข้างล่างถ้าเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยแล้วลงล่างใหม่มาโอเค let's go เอาอีกข้างบนอีกเหรอแล้วขึ้นลงบนอีกนะขึ้นดิขึ้น โอเคมาดูไว้ต้องสร้างRPA มาจากข้อมูลรวมนะรวมข้อมูล Data That should do it. Now I'll just take the audio from this stream and the video from E36 and got it. Go back to where you found that spy bot and I'll show you the AR reconstruction from the night of the explosion. I understand. เอาว่าต้องใช้ CTOS AR นะเอามาครับ CTOS AR data reconstruction in progress. You brought the payload? What, think we'd go back here? Don't trust the Kelly dog. อย่าได้เชื่อใจพวกเลี้ยวล้อที่แม่ต้อง analysis อ่ะanalysis นะครับ Wait, Kelly? As in Clan Kelly? So gangsters are behind the bombings? Rather looks like the Kellys were just the supplier. Too cowardly to do the real dirty work. Interesting. I wonder who they were meeting. She didn't look like Clan Kelly. Does that mean she's part of Zero Day? Well, don't just stand there. Keep looking. Bagley, can you tell me who is controlling the spider bot? I've now fully decrypted the signal the spider bot is broadcasting. And while I cannot identify a specific user, it is a call code used by the Metropolitan Police Service. The police was watching this as it was happening. The reconstruction continues behind that rubble.
One to transport. We can do that, right? Or, I don't know, quantum tunnel the space-time continuum? Quantum tunnel technology is at least 10 years away, but spider-bots and drones are here today. You could try one of those if you don't feel like waiting. Good call. ก็ดีใช่แล้วก็ต้องไปดูเฉยๆไม่ได้อะไรหรอกแต่เราต้องหาให้ได้ว่าตัวต่อเซลล์เองใครอะ Why don't you aim those human eyeballs of yours at the van's cargo? I understand. อะไรอะ RDX nitrogen and the exact same detonator system like the bombs that were planted at Parliament. อ๋อสะพาน 0 days calling card. มันของซีโร่เดย์ Hurry. เดี๋ยวเรามีของต้องไปส่งอีก So you were hired to supply all the targets. พยายามของใช้ That's it. We're all I need to know. ตัวป่านี่นะเรารู้แค่นี้อะไรสิครับมาวิเคราะห์ So 0 day coordinated multiple groups to commit the bombings. That's certainly one way to pull off a massive coordinated attack while remaining anonymous. 0 Day needed manpower and resources, but they needed them at an arm's length. And it doesn't take the world's greatest AI detective to see that both Clan Kelly and Albion benefited in the aftermath. แก๊งแคลรี่และเอลเบียนร่วมมือกันนะครับ Unfortunately, this is the most we can get out of the AR reconstruction. But if we could find the mystery officer who was spied through the spider bot, maybe they could tell us more. โอเคมาเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ไปกันดีกว่าไปครับไป let's go let's go เข้าทางไหนออกทางนั้นจำไว้ครับง่ายๆครับสติปัญญาปัจจัยง่ายๆเข้าทางไหนออกทางนั้นมาไม่มีใครอ่ะนี่เรามีแล้วเราเกมคนแล้วเกมหลายคน Tracing the Spider-Bot serial number, it was assigned to New Scotland Yard 3 years ago. Perhaps more information about its user or its assignment will be available at the station. It's hard to believe the police may have known who the real bombers were all along and never said anything to the public. The only way to know for sure is to investigate New Scotland Yard. ตรวจสอบที่สกอตแลนด์ยาร์ดครับสกอตแลนด์ยาร์ดใช่ไหมคุ้นๆอยู่ตอนนี้ผมเคยไปป่าวสกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ยโอเคไปครับ let's go ไปเร็วๆให้ไวนิดนึงเราต้องไวเราต้องเก็บเวลาไวครับที่นี่ปลดปล่อยไปแล้วเดี๋ยวเสร็จขึ้นไปแล้วอุ้ยเรียกปลดไอ้ยังลืมดูข้างหน้าเดี๋ยวดูแผนที่เนี่ยครับข้อเสียครับเราจะต้องมองดูซ้ายมือขวามือหน้ามือหลังเราขับกันไม่เลยเนี่ยจุดจบไม่อะไรในเกมแล้วมันเถอะเราเลยแล้วเนี่ยเลยถึงยังไงถึงแล้วเนี่ย Problem. It looks like Albion overtook the station. And the entire police service. But don't worry, if you're not pleased with your privatized goon squad, just take your business across the street. Pretty sure that privatizing the police force defeats the purpose of having police. Not to worry, the only difference now is the uniform, assault weapons, and the fact they're motivated by profit over public service. Now, any record or information on the Spider-Bot will be further in. สายหายว่าเขาแม่น่าเสียดายจริงไม่ไปไวเสียแล้วแต่ไวจริงๆเคสโดนอะเราต้องใช้ครับมาถือปืนไว้ก่อนเผื่อเราคอยนี้ไม่หันมาอย่ามานะมึงอย่ามานั่นแหละมันไม่ยิงหรอกไว้ครับมาครับช้าๆค่อยBagley, is that the same Spider-Bot? According to the serial numbers, this matches the piece of Spider-Bot from the Tone bombing site. Can you identify the last user? Navigate the Spider-Bot from out of that room. I'll need a direct connection in order to learn more from our bisected friend. Okay, I'm on it.
That opening right there looks like a good exit point. That's a part of the remote detonator system from Parliament. If the Met, or Albion rather, actually analysed it, they would see it wasn't DedSec's handiwork at all. Right, get comfy. This spiderbot might be broken and missing some of its legs, but it can still jump and fit through vents. That's a good way to get through the station undetected. ไหนดูสิThat's Dalton's mask. It must have been recovered from Parliament. It might be the only thing left of him now. นี่ก็เป็นสิ่งที่เหลือไว้เอาว่ะเราตั้งกลายเป็นขี้ไปแล้วกลายเป็นโจ๊กไปแล้วเอาว่ะมาพาออกไปไหนดีกว่าอ๋อรู้แล้วนึกออกปะเอาตายหาแล้วเอ้ยมาไปเดียวดีหนูโดดเอ้ยเอาทำไมเนี่ยทำไมกระโดดไม่ข้ามมาไปใกล้ๆวันนี้เอาไปสิเอาอาจจะไปได้กระโดดแล้วก็กระโดดทีนึงจากนั้นกระโดดทีนึงนะครับแล้วก็กระโดดทีนึง yes นั่นแหละโอ้โหแม่งทุลักทุเลมากทุลักทุเลมากเห็นไหมมาโอเคมาแล้วนั่นแหละมาถึงแล้วมาตำรวจรู้เห็นเป็นใจหมดครับ Buggery fuck! You look at all this junk. You'll have to jump your way across to get to the next vent opening. เราต้องไปโดดไปทางไหนกันไปทางไหนก่อนดีวะโดนหนอนทันทีผมแกตามสีเหลืองมาตามท่อสีเหลืองครับตามสีเหลืองครับมาเอาทำไมมันกระโดดไม่ผ่านนะทำไมกระโดดไม่ผ่านแรกทำไมมาอยู่ไรแด้ค่อยๆช้าโดดข้ามนะออกจากห้องสีเขียวมาเราคงไม่มีใครมั้งไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้ไม่งั้นไปท่อเกิดอะไรเป็นอะไรกับสกาเลนยาพวกเขาตัดสินใจจะไม่ทำเขาไม่เชื่อมั่นในงานเชื่อทันแล้วจึงมีพวกเก็บกวาดข้างถนนนะครับบางครั้งต้องใช้ตำรวจช่วยก็รู้ดิว่าใช้งานนานแค่ไหนอาชญากรรมไม่เคยหมดไปมันจะแย่มันจะเลวร้ายมากสำหรับธุรกิจอย่าบอกนะว่าแอลเบียนคือแต่ถ้าตำรวจสามารถจัดการพวกเขาคงต้องมานั่งกระโดดกระโดดไม่ผ่านเนี่ยชี้โดดมาYou're almost there. Make your way through this last vent path. เหลือท่อช่องแอร์ช่องสุดท้ายแล้วมั้งนี่โดนช่องแอร์นี่หว่าโดนช่างแอร์ตำนานเอาว่ะเก็บเรียบร้อยโอเครีบย้ายตัวเรา Got it. Scanning Spiderbot and accessing its internal drives.
While I'm analysing this data, you should make yourself scarce, unless you'd like to explain to your new, heavily armed, privatised police force why you've broken into the station. ก็ดีแล้ว Fine. ตัวแล้วก็ออกไปแบบโง่ๆเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเก็บของก่อนแล้วก็เดิน The spider-ball fragment you found has a satellite-based GPS module that regularly pushed its location to a specific ground station. A secret location? Fascinating. Let's go find out what we can. Pushing you the ground station's แล้วส่ง coordinates. พิกัดไปให้เอาว่ะสถานีใต้ดินเหรอนี่นะสถานีใต้ดินครับมาไป let's go แน่แท็กซี่ครับโอนหน่อยขอแท็กซี่หน่อยแท็กซี่หน่อยครับไปเลยครับ let's go ทำไมอ่ะไปนี้ไม่ได้เหรอไปได้ก็ไปมันจะพาอ้อมทำไมจะพิยดาทำไมพิยดาทำไมเอียดไงเนี่ยครับเท่ขับเท่ไปก่อนวางด้วยหลบทางนึงขับช้าของนิ้วทางลงไปThe GPS history of the spider-ball you recovered regularly pings these coordinates. Our mystery witness to the real bombers must have come to this lovely, damp location several times. It's quiet and out of the way. A good place to lay low. Or to discreetly dump a body into the Thames. Bagley, any way to get inside? I'm detecting a surveillance network guarding a space under this bridge. If you can patch into it, perhaps you can take a look inside. ไม่ว่ายน้ำเลยหรอกว่ายน้ำเสียเวลาเราวิ่งเอาไหนก็ได้เลยเยอะช้าเอาตำรวจจอดทำไมเอาตำรวจจอดเอาเรื่องจอดไปเรื่องนี่เฮ้ยรถอยู่ไปนู่นแล้วน่ะเอารถอยู่ไปนู่นแล้วน่ะทำไมไม่ดูเลยตามก่อนมาครับ COS มาตรวจสอบสถานีใต้ดินดิ Select มาครับไซต์ TK ไหนดูซิว่ามีอะไร Whoa! There's a secret bunker down there, fully stocked with police equipment. Well, if Albion was stopping all over your workplace, you'd find a different place to store your lunch too. And it seems our mystery officer was dedicated. I wonder how their investigation led them to the tone bombing. The computer's dusty enough to kill an asthmatic, but there may still be something useful on it. Audio log ครับมาฟังซิ This is Inspector Caitlin Lau. นี่คือแคทลีนเหลา Former inspector now. Since Albion's coup, the Met is no more. The police brass had already buried the evidence anyway. Everything implicating Albion and Clan Kelly in the bombings. But I know Mary Kelly's band of twats were involved, and they're involved in other crimes we can look into. Me and a few good mates are willing to go off book. Going after Mary Kelly again. I'll never fucking learn, will I? ที่เหลาอ่ะวางที่เหลา Inspector Caitlin Lau, video log. Clan Kelly and Albion are teamed up on some deal. I don't have all the details, but it looks to be human trafficking. The European Processing Center is the Albion angle. Since the bombings, they can grab anyone off the street. Call them illegal immigrants, potential DedSec insurgents, whatever. Though we know who the real danger is. So Clan Kelly gets hold of these people, these immigrants, deportees, victims, really, and they're taking them somewhere. But where and why? It all comes back to the boss lady herself. I knew she was into something, but she wriggled off the hook. There's
only one way I can do นี่เป็น this. ทางเดียวที่ฉันจะทำได้ 24/7 surveillance on Mary Kelly. 24/7 อะไรเนี่ยของแมรี่ถ้า If ฉัน I'm ถูก caught, จับ well, คงเป็นมา this ข้อ will be มูล my ที่ last ข้อความ entry, สุดท้าย but I have แต่ to ฉัน see ต้อง what รู้ให้ she's ได้ว่าเธ hiding. อซ่อนอะไรไว้ So, our mystery officer was Inspector Caitlin Lau. It sounds like Mary Kelly was her white whale, and her investigation led her to the bombings. Oh, Jesus. Albion was one thing, but now they're working with Clan Kelly too? It seems like 0 Days Web covers all of the unsavory bits of London. Tug on a thread, and it leads back to them. Clan Kelly and Albion included. People are being kidnapped right off the streets. We have to stop this. Inspector Lau mentioned Albion is running their part of the operation out of the EPC. Detectives like us call that a lead. Yes. เย่ภารกิจคอมพลีทแล้วเย่วู้เด็กเสร็จเด็กเตอร์คอมพลีทกับสควอตโกครับมาต่อไม่ต่อไหนก็ได้นะต่ออีกนิด Wow, my mum would be proud. I'm kicking ass. DedSec is fun. You wouldn't have been recruited if DedSec thought you'd be killed that easily. All right. Thank you, Bagley. I guess. Bagley's got a special style. You'll grow to love it. Well done, by the way. Kelly Chapter นะครับมา Bonnie Snatch มา Lost in Process Okay. This Albion Clan Kelly business leaves a bad taste in my mouth. And if Caitlin Lau's right, then this little nugget jumps to the front of the queue. ขออนุญาตเรียกรถ We have reason to believe a former DedSec operative may still be alive but missing inside the EPC. Angel Lopez, not London born, but I won't hold that against him. สวยเลยไปไหน European Process Center มา Looks like Angel got caught up in the immigration roundup, which, ironically, may be the only reason he escaped 0 Days DedSec patch. Anti-immigrant sentiment has grown in London since the bombings. Albion fuels it. It allows them to send anyone they want to their brutal refugee camp. We need to find Angel before they discover he's DedSec. มันน่าจะเป็นค่ายกัดการอะไรสักอย่างของเราเวียนที่จับคนไปครับว่าใครสงสัย Finding his trail might just shed some light on the Albion Clan Kelly connection. คนเห็นต่างกับคนเห็นต่าง Well, the bright side is he's still here. But on the not so bright side, he's at the EPC. Haven't heard good things from there. I've sent the details to your device and advised our contact at the EPC. They can get you inside. นี่แน่ด้วยฮ่าฮ่าขอยับใครนึงครับนี่เรื่องนี้มันต้องคิดเครียดเลยนี่ผมว่าเครียดเลยคิดขึ้นมาว่าอ๋อใช่ถ้าสมมติไม่ลงไปด่าอะไรต่างๆก็ออกมาหมดเลยต้องหาทางเข้าอ่ะว่าหาทางเข้าอ่ะเข้าทางไหนเข้าทางไหนไหนทางเข้า So, I've delved more into Caitlin Lau's investigation. An enormous number of missing person cases center around the EPC. The inspector was definitely onto something. We should find our contact. I'm afraid of what Albion might do to Angel if they discover he's DedSec. นี่เตะไข่นี่เนี่ยรักจริงต้องต่อยไข่เว้ยเนี่ยรักจริงเขาต่อยไข่จำไว้เขาเข้าไม่ได้เหรออันนี้เขาไม่คุ้มเข้ามาง่ายๆดื้ออย่างนี้เลยเหรอดีเว้ยดีเกินนึกว่าจะ alert หมดอ๋อเลยแค่ตรงทางเข้าแค่นั้นนะโหอะไรวะ Got Bagley summons. I've already taken care of your entry. Get you in quick and quiet. ต้องเข้าไปให้เงียบ You haven't put me in the system, right? We're trying to keep this off the books. No worries. I'll spook. But come meet me on the rooftop. The only place here that doesn't smell like piss. Got some info for you. The European Processing Center. It processes deportees by stacking them up in squalid conditions and forgetting about them. But hey, it's to protect London, right? การปกป้องลอนดอนนะใช่เราต้องปกป้องลอนดอนผมบอกแล้ว What's going on here? This place is worse than a prison camp. Every day I see people come through here torn from their homes and their families. But I'd rather stay and keep an eye on things.
Maybe help out once in a while. Like no. My God, this place is a travesty. And the government is okay with this? Anyone here could disappear unnoticed. Yeah, well, people have been disappearing. Records say they have been processed, but it doesn't add up. No one ever properly leaves. And with the Kellys prowling around like fucking hyenas, I am not too optimistic about the people slipping through the cracks. Of course, because Mary Kelly has to stick her nose in everything. The vulture. True. Now, about your missing guy, the best place to start would be the EPC database. They keep a record of everyone who comes in. And be careful. Putting the location of the EPC database on your optic. พิกัดของ EPC นะครับผมนั้นโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าน้ำแป๊บหนึ่งสักครู่ครับนานโอเคครับมาเห็นไหมนะผมรีบอย่างไวเลยปิ้นเลยตรงนี้ทุกคนเห็นครับว่าเราจะเข้าไปฐานดัตเตอร์เบส EPC ได้เนี่ยเราจะต้องโอ้โหมันล้ำลึกมากอะล้ำลึกจนผมรู้สึกว่าเราจะต้องลึกมากเราจนจะต้องมาแล้วก็จี่หน้าทีนึงไงเป็นไงวะเฮ้ยใครเว้ยเราเดินไม่รู้เลยวิ่งกันถึงป่าล่าเลยไม่รู้อะไรเลยยิงอะไรกันก่อนกูอยากรู้ชื่อเขาจะทำอะไรเพื่อนเขาตายห่างแล้วเฮ้ยเอายิงโดนด้วยเหรอว่าไปแล้วมาไปแล้วครับบอกเลยมาไปแล้วเข้าไปเลยล่ะ There will be a database here that we can search for evidence on Angel Lopez. นี่เอาอาร์มไว้ก่อนนะนี่เอาอาร์มไว้ก่อนเขาลงมาแล้วก็เขาลงมาเราก็จัดแค่นั้นแหละเรามีแหลกเรียบร้อยตายแล้วหาแล้วหนึ่งนี่แกะไปสองโถ่เอ้ยอะไรวะฮะจะง่ายไปเปล่าแล้วไอ้เกมยิงยับเลยโอ้ยิงยับเลยยิงยับเลยมันเห็นกูแล้วเราไปเร็ว
เปลี่ยนโพสิชั่นโอ้เฮ้ยแม่งโอ้โหแม่งหลบไปกำบังพอดีดูมันดิมันเรียกเสร็จแล้วมันค่อยโผล่หัวเกรียนมากเกรียนจริงเกรียนเกินบอกเลยแบบเป็นไงล่ะตายห่าดิรีบให้ไวนี่เราสเตลได้อยู่ข้างแม่งนะกุญแจก่อนมากุญแจเอาโหลดคีย์ครับมา yes เรียบร้อยแม่รู้เหมือนเขารู้ว่าเหมือนเขารู้ว่าเราต้องทำอะไรเหมือนเขาต้องใช่เลยอะไรอ่ะเอายิงเหรอโอ้อ้าวเปิดประตูให้ก็โอเคอ่ะก็ไม่ต้องนี่เลยมาเสียบเลยเสียบดื้อเนี่ยแหละดื้อเนี่ยแหละไม่ใช่เยอะ yeah Go on, Bagley. Tell me you found something. I have. His file has been deleted from the main database, along with hundreds of others. Still very detailed. Even when committing crimes against humanity, the government doesn't skimp on paperwork. Here is a recording labelled Exit Interview. นี่โอล่านี่เป็นไงล่ะหมัดโจโจ้มึงเจอหมัดโจโจ้หน่อยเป็นไงล่ะฮะ You know what we do with terrorists, Lopez? Don't go pissing me off by denying anything. We know you're with DedSec. You think you were picked up on some random sweep? Not a fucking chance. Nothing to say. Well, this is not going to go well for you then, because I want information. The rest of your cell, where are they? I want names, places, everything you've got. You think I'm daft? I spill everything I know and what? You let me go? I'm not talking. I know how this ends. Oh, I don't think you do. I'm going to throw you to the wolves. The Kellys have an interesting way of disposing with problems. You think I'm scared of some fucking thugs? Of winding up floating in the dams? Fuck you. You're too pretty for that, mate. First, they'll peddle you. For dosh, right? Then, when you're used up, they're going to chop you up and send the pieces to the four corners. I can take whatever you've got. I almost feel sorry for you. Get him to the bloody clinic then. Shit. They knew he was DedSec the whole time. This doesn't look good for Angel. The clinic keeps government service hours, which means it's closed. We'll have to find Angel the old-fashioned way and hack her CTOS hub. เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยไปที่คลินิกครับคลินิกพวกนี้ไม่จะหันศพ Deportation limbo, horrible living conditions, unexplained disappearances. It's almost as if the media are deliberately ignoring the situation here in favor of... Oh, look here, Beatrice Stokely, 89, recently took up kickboxing to fill up her days. Fascinating. I have reconstructed an AR scene of Angel's examination. You can view it inside the clinic. Brilliant. If the EPC is a typical example of how humans treat each other, I'd say a benevolent AI overlord is a step up, wouldn't you? Wow, you're right. Now shut it. แล้วมีกล้องไหมเนี่ยยังไม่มีกล้องนี่หาเลยมาขอทีนี้ก่อนแล้วไงอ่ะก่อนนะนี่ต้องอย่างนี้นี่แบบนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นั่นแหละครับเรียบร้อยมาไปสุดยอดมาครับไปดูซิอะไรโอ้โหเฮียซาดเรื่องครับเรื่องอยู่อะไรวะมานั่นมันทำข้อตกลงกันไหมผมรู้คนข้างนอกบางทีผมจะช่วยคุณได้แค่พาผมออกไปใจเย็นๆนะคุณโลเปสคุณอยู่ข้างในนี้แค่นาทีสองอะไรวะ
เดี๋ยวนี่มันอะไรวะ They implanted him with something. We need to take a closer look. ดูใกล้ๆเอาวะกูฉีดอะไรเข้าไปวะ Facial analysis matches for both. They're part of Mary Kelly's little pack. So, Inspector Lau was right after all. Hank Kelly and Albion are in bed together. What a shit orgy that would be. นะครับเอาวะยังไงต่อ Microchips, coated with biocompatible glass to prevent rejection. So why did they implant a microchip in Angel? Diagnostics? Biometrics? No, these are more sophisticated. If I had to guess, I would say they were designed to deliver a dose of some unknown compound. Not the kind of thing you find at your local corner shop. I could reconstruct the path he took if you want to see how this cliffhanger gets resolved. Let's keep following. Maybe he got away. Before he triggers! Fuck! He's getting away! Get after him! Shit, they're catching up on him. Come on, Angel. You fuckers! Come on, Angel, you can make it! สอนเหล่าพูดถูกอยู่ตลอดนะกล้าป่ะเลยข้างล่างเนี่ยมาFucked up! We don't have a match yet. She's gonna kill us. No, it's fine. As long as she's not damaged, not in no waste. Demand's high with the new network. Guess you're right. Let's tube him, get him in the van and out to the incinerator. Damn. Well, I wasn't expecting that. I knew that microchip wasn't just a tracking device. They triggered it to do something. Looks like the Kellys want to keep him alive, at least. We need to find him. See what they did to him. And what that fucking microchip is all about. Seems like advanced technology for Mary Kelly and her band of thugs to be waving around. Could Mary be part of a scary dark web hacker group like, say, oh, I don't know, pick one, 0 Day? Interesting theory, Bagley, but hold your investigation algorithms for the moment, will you? Angel needs us. The incinerator they mentioned is probably the Southwark incinerator. It's practically right round the corner. ออกไปใช่ไหมเสร็จแล้วเย่เสร็จแล้วIce process นะไปออกข้างนอกไม่เสร็จแล้วนะครับมายังไม่ต้องการหรอกแค่นี้ช่วยเถอะใช่นะซาวเวิร์ดมาไปช่วยยืดนะขอเลยดีคันนี้ดีเลยไม่ต้องเรียกเองจะจ่ายเย่โยเบรกไม่ทันตายแล้วเฉียวลงมอไซค์ขออภัยครับขออภัยคือก็จริงเมื่อกี้มีเทคนี่หว่าเทคพอยต์อัพอะไรดีแคนบีไฮแจ็คกับไอ้นี่อะไรเดียทเวทอ๋อแต่ยังไม่เอาอ่ะไฟแอนไลน์30นะ40มาแล้วก็อัพสไปเดอร์บอทดับเบิลจัมป์แล้วก็ความสามารถเร็วขึ้นมาครับแล้วก็เป็นอีกฝั่งนึงก่อนจะสไปเดอร์บอทกันเรายังไม่สนครับช่างมันได้ขอโทษเดี๋ยวยังไม่เฮียดูรูปไอ้ข้างหลังรถแท็กซี่เป็นโคตรสัญลักษณ์ภาพ LED เป็นโคตรสุดยอดเลยนะมาจะถึงแล้วเนี่ยตามหาแองเจิลกูไม่ได้จะรีคูดโอ้โหแล้วกูรีคูดใครมาเนี่ยกูได้จะรีคูดฉันไม่ได้จะรีคูดอ่ะ Excuse me มันก็พูดได้หรอกเดิมๆอ่ะทำอะไรวะกูรีคูดใครมาเนี่ยไอ้เหี้ยแอนิเมเตอร์กูรีคูดแอนิเมเตอร์มาได้อยากได้เลย This is where those Kelly goons brought Angel, not filling me with optimism. Now, keep your chin up. We'll find him. There's a camera network that might have caught where they took him.
อะไรเนี่ยเอามือนี่จัดเงานี่ไงปีดได้เว้ยเป็นไงมานี่ปีดแม่งไงตายไอ้กลัวเลยมาเราเรียบร้อยแล้วก็ไปครับคุยต่อยาว let's go ปีเตอร์เดี๋ยวค่อยเข้าดีกว่าให้บอทมันเข้าไปนี่ก่อนไปชี้ตรงท้ายให้เราก่อนเขาต้องทำไงจะเข้ายังไงเนี่ยอะไรวะดาวน์โหลดข้อมูลดาวน์โหลด Data มาระวังให้ดีจะเจอใครก็ได้มันมีอยู่แล้วมันต้องเข้าบนหรือข้างล่างโอเคขึ้นข้างบนครับมาค่อยไปก่อนว่าจะเจออะไรครับเป็นกระจกเนาะไม่ใช่หน้าต่างอาร์มไว้ก่อนอาร์มไว้ก่อนถอยเขาจะกำลังเข้ามาใน3 2ตายหาแล้วน่าเสียดายไม่ตายหาซะแล้วน่าเศร้าจริงๆมาครับ yeah let's go มาเราก็เข้าไปเนี่ยง่ายๆจิ๊บเราไม่I've gone over the captured footage. I was able to follow Mr. Lopez down to the cellar, but then I ran out of cameras. Not a problem you often have in London. Guess that's where we start, huh? ดูแล้วสินะเราไม่ได้ว่าเราคงต้องเริ่มจากไหนโอเคมาครับดูเลยว่าเราต้องเริ่มจากไหนห้องใต้ดินเดินทางเขาเหรอเขาจะอะไรนะ My oh my, deadbolt trumps technology. The door is sealed, but this rubbish chute might do. It either leads to the cellar or your grisly death, or both, I suppose. Brill. เยี่ยมเลยอะไรอ๋อเนี่ยนะคืออะไรจะบอกนะว่าต้องลงไปในเนี้ยบอกลงไปในเนี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเจ็บแทนเลยโอ้เจ็บแทนเลยโอ้โหเหี้ยสาวด้านเปลืองโอ้ด้านเปลือยกายมาเต็มเลยนะครับตัวโอ้โหเราอะนี่จัดการว้าใครอ่ะโอ้ยสารวัตรเหล่าเนี่ยแคทเธอรีนหลักโอ๊ตมานั่นแหละจ้วงนักบินนกป้าสุดยอดเลยจักรยานความเป็นสารวัตรนี่ครบถือสุดยอดแล้ว All right then. เอาละ Come on out. I'm not going to cut you. ไม่ตัดหัวเธอหรอกไหนดูสิ Get over here, will you? ใช่ไหมมาคุยชิวๆมาคุยชิวๆครับ Thanks for the distraction. Gave me the second I needed to take care of this. Oh, you're okay. He was about to kill you. You stopped him just in time. He was. I'm fine. I just need a second to catch my breath and find my files. Wait, I think I know you. You're Caitlin Lau, the police inspector, right? I saw your video logs. So you really went after Mary Kelly on your own. That was so brave. Wasn't always on my own. Who the hell are you? You're dead sick, aren't you? You tracked me to the slaughterhouse. Not really. Our friend disappeared from the EPC. We followed his trail here. All those missing people. Thought they were going home. Disgusting. Then I'm sorry. I don't think there's much hope for finding him alive. The Kellys have got a sick little operation going. A kind of human organ black market. I've been investigating them for months.
And they got my fucking files. I feel like shit. Hey, you should rest. Look, we'll send someone to escort you somewhere safe, all right? I'll go find Angel and I'll look for your files. You seem to really care about them. Everything I've gathered on Mary Kelly. Almost enough to take her down. So we should work together, right? I mean, we're all going after Mary Kelly. We'll have a better shot if we join forces. All right, an operative is on their way to escort Inspector Lau. So, let's find Angel and Inspector Lau's files. I'll wait for your guy in here. There's no doubt about it. This whole operation is meant to harvest organs. Clan Kelly's chopping off the parts they want and burning the leftovers. Yeah, I don't think Mary Kelly is waiting for the donors to die. She doesn't strike me as the patient type. เป็นไงยิงแม่งเลยเมื่อกี้น่าจะรอไอคอนก่อนเราใจร้อนไม่หน่อยแหละ Oh God, what has been done to them? Can you do a facial reconstruction, Bagley? I have a bad feeling about ถ่ายรูปคาเมล่ามา Take a picture and I can run key details past various databases. ดีใช่ป่ะ Negative. Jesus, how many others has Clan Kelly put through this torture? We've got to stop Mary Kelly. นี่เป็นไงนี่ทำอะไรยิงแม่งเลยขี้เกียจเสียเวลาแล้วเสียเวลามาเยอะพอแล้วครับมาถ่ายรูปใช่ไหมไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ Unfortunately, I must confirm that this is indeed Angel Lopez. ว่านี่คือ Angel เวเน Angel. เขาเสียงแทบตาย He knew the risks. I did too, แต่ but ไม่คิดก่อนว่าเดซเซตจะถูก never thought DedSec would get caught up in this. Mary Kelly is preying on London's most vulnerable. She's a fucking monster. Taking her out needs to be a DedSec priority. Now we need to find Caitlin Lau's case files on Mary Kelly. See if my conjecture may be correct. Could Mary Kelly be in Zero Day? บางทีแมรี่เคลลี่ร่วมมืออาจจะเป็น Zero Day ครับเรียบร้อย Well, ได้หลักฐานแล้วอะไรนะหัวหน้าแก๊งเคลลี่ตายไปตั้งแต่ปีเตอร์เคลลี่ยังอยู่ในคุกสัมพันธ์กับจอห์นนี่เคลลี่ที่รู้ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่บ้านพักแซนสโตนนะครับความปลอดภัยขั้นสูงนะครับดูเหมือนว่าฉันต้องไปออกไปดูโอเค and you got the files. The inspector will be impressed. Now get out of here before someone decides to turn you into mincemeat. Chop chop. Well, obviously. เอาไปสิที่ก่อนไม่ไปอ่ะหันคุณเป็นชับหันคุณเป็นชับนะครับเอาวะเรียบร้อยเป็นไงโอเค DedSec? Caitlin Lau here. I wanted to thank you. I'd be nothing but an anatomy lesson by now. Or a pile of ashes. You'll be happy to know that Inspector Lau has been escorted to a nearby refuge and is getting her wounds treated. I'll be fine. Still a little flighty from whatever they gave me. And frankly, a little stunned that we've joined forces. Never thought DedSec would be working with the police, even if technically you're not part of the police anymore. But we'll do whatever it takes to stop Mary from doing this to others. Exactly. You have an organization, I have information, and some backing from powerful people. Pool our resources, and we might just take her down. Mary Kelly's no petty criminal. Send out a party invite bags. We need the team to go through these files and come up with a plan. I'll sync with Inspector Lau and prepare a briefing. ผมจะซิงค์เราจะบรีฟงานใช่ไหมโอเคแมรี่เคลลี่หน้าเลือดโอเคครับไปเรากลับไปหาทีมไหมไปหาทีมว่าเซฟเฮาส์มาลุย
เคมาเรามาคุยบรีฟงานกันหน่อยก่อนที่จะตัดพาร์ทก่อน I've heard from Inspector Lau. We're ready for the briefing. เราพร้อมนะโอเคมาพร้อมบรีฟมาคุยกันเลยนะครับสารวัตรเหลาดูสิ Mary Kelly heads up the most powerful crime family in London, Clan Kelly, which should at least be easy to remember. Under her old man, they were a bit player. Then he died, and her rivals started disappearing. Her enemies, her friends, her family. They call her Bloody Mary for a reason. Early on, Mary abandoned cash in favor of cryptocurrency and brought the Kellys' criminal business online. It makes weapons smuggling, drug running, money laundering all a lot easier without a cash trail. The woman single-handedly modernized organized crime in London. She considers herself to be untouchable. Case in point, from my files you retrieved. Bala Covington, 19. Sasha Haddad, 28. Radek Stokovich, 24. All disappeared. It's difficult to find good help these days, isn't it, love? Most people, they ain't driven. Not like you. Because they feel worthless, don't they? The way that the world is, how it uses people. It's horrible. It's nice that you have a purpose. Oh, that'll be me, love. We aren't finished here. This was a courtesy. Oh, give my regards to their families. It's horrible losing someone you love. มันแย่นะที่การต้องสูญเสียคนที่รักไปดีที่ได้พบนะคุณแคทเธอรีน As you can see, she'll never respond to interrogation. But there is one place she feels comfortable talking, the Sandstone residence. Inspector Lau thinks a police bug in the Kellys' headquarters may have the evidence she needs to finally convict Bloody Mary. Sandstone is their center of operations. I know the data on that bug will take her down. Get involved, and I swear I'll put her away forever. Pushing the coordinates to your optics. ดูเหมือนว่าแก๊งแครี่จะไม่ยอมรับ Sabine here, Inspector Lau. I'm curious how you think you can bring Mary Kelly to justice now, with no backing. Even before Albion took over policing, you couldn't lock her up. And she goes on treating humans like cattle. I had to work within the system. Yes, it was corrupt. I knew it. I just didn't know how bad it was. I thought a strong enough case couldn't be buried. But it didn't work. How can it be different this time? The police force is more corrupt than ever, especially with Albion taking over. Because I'm taking it to a contact in the Attorney General's office, an honest solicitor with a hard-on for organized crime, specifically for Mary Kelly. Look, our methods may differ, but I want to help those people as much as you do. All right. But however this goes down, there's no way we're letting Mary slip the net again. That's not how DedSec does things. Let's get to Sandstone. เป็นยังไงนั่นรีบไปที่ Sandstone เถอะโอเคนะครับดูเหมือนจะเดือดมากแต่เดี๋ยวผมจะไปดูเดือดกันต่อในพาร์ทหน้าสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันต่อนะครับมาแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะฮะมาเราเล่นตัวเดิมทุกพาร์ทไม่ไหวหรอกตัวหน้าเราจะไปเล่นด้วยฮิตแมนนะครับผมโอเคสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดติดตาม Subscribe ด้วยสวัสดีครับ